Nyob zoo na kuv cov phooj ywg sawv daws na, ntawm no yog qhov chaw es peb tuaj ua zog ntawm Xwm Tsawb. Peb tuaj ua suam zog ces nyob tej tsev zoo no xwb na. No na, Nplog tuaj teeb tsev noj fawm haus npias ntawm tej no na. No yog peb lub camp ib na, peb lub camp ib kuv tuaj tau 10 hnub no, 16 hnub no na, kuv tuaj ua zog ntawm Xwm Tsawb ntawm Mees Kauj ntawm no na. Peb tuaj nyob ua suam cov tsawb no na. Tej no cov tsawb zoo tas tas, qab tsawb liab ploog xwb na. Tej no na, tom camp xum tom no mas tsaus ntuj mas tseem yuav zoo nkauj tshaj no na. Kav loj loj liab ploog xwb, ob xyoos li xyoo no na tab tseem zoo nkauj npaum no thiab na. No kuv thauj thaum tsaus ntuj tsawm tsawm thiab pom tsis tshua zoo heev yom. Tom no na, txoj kev no mus ces mus rau tom camp xum, lub camp loj tshaj plaws cov Suav lawv pas xa los yog lawv tuav cov qhob mus cov neeg tuaj ua zog them nyiaj ces lawv tuaj tom no tuaj na, lawv nyob tom lub camp xum ntawm no. Yuav tsaus ntuj thiab ces tag kis ntawd kuv mam coj nej mus saib tias lub camp ntawd zoo li cas na yom. Peb cov Hmoob tuaj nyob coob kawg nkaus na, tuaj ua zog ntawm no na, tuaj ib hnub 70 ho ntxuav tsawb ib hnub ib xees na, lawv xa mus rau Suav teb. Lawv cov tsawb no lawv de zoo no na, kuv thaij thaum yuav tsaus ntuj thiaj tsis pom zoo na. Lawv de zoo npaum no, lawv de muab cov ciab so tes ntawd coj los nplaum lub paj, de lub paj tawm nplaum yom. Peb mus ua zog tas li xwb ces tsis khoom thaij ntawm qhov lub sij hawm thaum lawv de, yus tsis khoom los thaij rau nej saib na no, muaj ntshai ntshai nab cem thiab yom, ces tsis khoom thaij na. Lawv muab cov foos los xiab, de tau ib thij lo tag ces xiab ib thij ib thij ib thij kom txhob ua ke na. Zoo kawg nkaus na. Cov tsawb zoo npaum no sis tsaus ntuj. Thaum uas cov tsawb nws kauv zoo zoo tag lawm na yom, ces cov tsawb nws caws zoo zoo rau saum ces lawv muab cov hnab no los looj li no. Ces thaum lawv txiav ces lawv txiav kiag tag nrho ib tug ib tug no coj mus ces lawv mam muab txo thij ntxuav thiab yom. Muaj ntau qhab tos heev, Suav lub tswv yim ua, Suav twb cov los laj tuaj thauj nkaus xwb na. Tab tom pib txhawv na, txhawv tsis tau txhij na. Cov Suav cov tsawb no lawv txhawv tsis, nws tsis yog txhawv tib txhij, txhawv nyias li ces de tsis xab mem li, ib co txawm de ho ib co txawm xiab foos ho ib co twb looj hnab ib yam no na yom. Thaum uas nws caws kiag tus no na yom, cia li ib thiv tom ntej no xwb ces lawv tuaj looj hnab lawm ntag. Zoo li no lawv tuaj looj hnab ntag. Twb yog kuv lub sij hawm los tsis muaj thiab ces kuv tso cov clip no, kuv daim clip video no los nws zoo li tsaus ntuj na, tsam no kuv thaij tsaus ntuj thiab ces pom tsis tshua zoo na yom, zoo li plooj plooj tas zog. Tsam no los yeej tsaus ntuj heev na, hauv hav tsawb no tsaus ntuj kawg kiag li, yeej tsis pom li yog. Tab sis Suav cov tsawb no mas zoo tiag tiag na. Luaj nkaus cov poj niam ob sab ncej puab ua ke no, cov tsawb no loj tiag tiag na. Tag kis peb mus li cas kuv mam thaij toj na yom. Hmo no kuv thaij li no, tag kis kuv thaij toj ces kuv mam tso ua ke kiag rau daim clip no rau peb sawv daws tau saib na. Cov tus dawb dawb pem toj pem no yog cov hlau, Suav cov hlau es lawv hais tias npaum lov na. Es thaum lawv txiav cov tsawb no lawv looj hnab yom, tus no tag ces lawv txiav ces muab rau tus npaum lov ntawd thawb nws tsis laib kwv yom, ces lawv coj mus rau lub tsev ntxuav tsawb na. Lub tsev ntxuav tsawb tseem nyob tau ob lub roob sab nrad thiab yom. Suav cov tsawb no mas ntau tiag tiag na. Suav ntiav neeg mas coob tiag tiag li na, tab sis peb tuaj ua zog tsis tau nyiaj li thiab na, vim rau qhov tias Suav tsuas yog muab chaw nyob rau yus xwb, yus noj yus yom, ib hnub 70. Xyoo no lawv nce ua ib hnub 70 na. Suav xiab zoo tiag tiag. Suav xiab zoo tiag tiag. Lawv ua npaum no tej no lawv ntiav neeg zov tab sis thiab, lawv tuaj ntiav neeg zov thiab, ntiav neeg ua zog thiab los ntiav tsheb thauj thiab, ntiav neeg ntxuav thiab. Coj mus muag lawv tseem tau nyiaj npaum ntawd thiab no tsis paub li na. Suav lub tswv yim ua zoo npaum no na. Peb tuaj ua Suav tej hauj lwm ces zoo li ua si xwb na, tab sis mas tsis paub hais yom, kawg yus neeg txom nyem lawm ces zoo npaum no na, Suav cov tsawb Suav xiab. Tag kis na, tag kis kuv mam toj daim clip thaum pom kev ntawd rau nej saib no ib pliag, thiab kuv mam coj nej mus saib lub kheeb xum hais tias cov uas nab Suav lawv nyob loj npaum cas thiab zoo npaum cas yom. Coj nej mus saib na, ntawm no nyob rau Mees Kauj ze Paj Xas no na. Koj tsis pom koj hais nplooj saum toj do qua los tsis tso dub tas na. Koj tsis pom qhov no dub tas na, koj hais saum toj no na. Saum dej paj ces saum no. Peb tuaj ua zog nag hmo ntawd kuv tias hnub no mam toj daim clip rau nej saib, ua ib daim clip ua ke na. Daim no. Saum dej no na. Pab no pab no, tib pab peb tuaj ua zog ntawd na. Tib cov zoov no, loj loj. Cov zoov no ces twb dhau qhov zoo de, cov paj twb zaum dub tag. Txog moo peb los tsev, tab sis mas tseem tos tus phooj ywg no nws tseem tuaj xyaum tshiab, nws phaj xam tseem qhia. Tus phaj xam no nws yog co, nws paub hais lus Hmoob, tus nyob ntawm tsawb tsawb ntawm no. Koj qhia kuv cia yog nyob tseem liab hais hnub ib rau peb. Qhia pob tsuas tseem txawj tshaj os. Koj nplaum no ces koj nplaum li no ne, tuav ces li no nplaum li no los li no, los li no ces tau mog, nplaum nyob tag npaum li. Koj nplaum koj muab nws xyab. Koj laj fawj ces khuam cov dab mas yuav hnyav npom pob zeb. Hais lus cov nyuam yaus yog kom pib xyaum lus Hmoob yom. Nkawd koj txoj li saw kub xwb, khuam nkaus caj dab xwb los as. Coj ib tog. Tsam cov dab lem thau ces muaj leej twg yuav. Koj cia xaiv li no, yuav kom xaiv li no. Ob thib saum toj de ob tom ntug. Ob thib no saum toj no yeej laib de lug. Los sab no. Sab no de tas li no ne, cov tab ne, lub no me thau ne, yuav. Cov npam lov no cov lwm hnub lawv txiav cov tsawb no luag raws no los muab. Li no nws yuav ob tsheej xwb. Ces los de paj, paj de los txhob cov tej no. Pov daim av, daim av yeej muaj qhov chaw dav dav pov tseg thiab. Tshaib tshaj daim av ces muaj qhov chaw pov tseg pab tawg. Yog ua tias kom txhob tes mas ua sav. Liab koj tias kuv txawj. Ua txawj mas tsis sau los yeej tau, tsis pub los lub tsis tsawb. Paj xwb txhob tuav tsis tsawb. Tseem loj mas cas los txhob tuav tsis tsawb tsis ua cas. Tus koj yam poob ntxhais koj tsis txhob tuav los koj nyiam laib tuav. Siab npaum cas de tau na. Coj Sam Liab coj mus de tsob cov kwj deg ncav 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 pog nrad. Kuv mam li de muab lav ob tug saib mas. Tsis txhab npaum tsob ntawd pob. Yog tsob ntawd. Txhab lam luag na, tag kis hmo no pw ib hmo tag kis tsis txhab no ces. Koj hais lom zem peb luag xwb, tsis yog peb xav luag koj. Txhab maj, saib kuv de ib tsob tso. Txav ne. Nyob koj muab xwb. Peb tsev, tos tos sawv lej de kiag peb, qhia peb de tas peb. Nplooj no ces dam li koj xwb nplooj. Noob mus pais lawm. Pais khib. Puas tas kuv tseem los puag tom kheb os. Tab thaum kuv loj ntev ntev. Muab phuam los. Muab kiag koj hnab rau, muab kiag koj hnab rau yawg ev. Nce los no tsis tau. Nce mus kom yij tib pom. Nej mas ua kom lawv kawg tswv yim xwb. Nej ua kom lawv kawg tswv yim xwb, nej tsis yog xav kawm no. Saib koj nyob siab dua es kuv nab ho. Zoo, qhov no tsis yog lam hais lawm. Txheej qab koj tsis nplaum thiab. Txheej qab twb tsis tau cav koj nplaum ua ces, kuv twb nto tsis tau nram khoo koj nplaum ua ces. Tib no, cov no as. Tus niag, qhov niag koj twb tsis ua li no, koj twb tsis nplaum ne. Hnub no lawv lub tsev ntxuav tsawb. Tsum tab sis kuv tseem thaij video xwb. Tsawb ntau no, peb roob peb hav lawm. Cov neeg zoo nraug tuaj tham hluas nkauj na hav tsawb. Tsawb tsawb, nyob qis qis thiaj tsis pom sab no nraud los tsawb tsawb, tsawb tsawb tej no, tag nrho tsawb tsawb. Tsuas yog tsawb ntau no. No lawv lub tsev ntxuav tsawb, cov los laj tuaj ces tuaj nres no. Tsawb li tsawb xwb na, tej no tsawb li tsawb, saum no tsawb tsawb thiab lawm. Tsawb tsawb tej no. Tej no tom los tsawb tsawb tag nrho, tsheej tiaj tsawb xwb lawm. Tsawb ntau tiag tiag li lawm. Tiag tsis dag li ho. Tsawb li tsawb, tsawb li tsawb, tsawb li tsawb tiag tiag. No lawv cov tsheb thauj cov tsawb no, cov los laj no thauj mus ciam teb Suav, tsheb loj 22 log. No los peb lub nkaus, ib lub dhau ntej thaij tsis tau, nti cov thauj tsawb nkaus pum nkaus pum nkaus. Lub tsheb thauj neeg coob coob no, lub tsheb lawv thauj cov neeg tuaj mus ntxuav tsawb coob tiag tiag. Peb khiau, cov tsawb ntau tiag tiag cog no peb roob peb hav no thiab. Yog koj npe ua cas? Xeem Hmoob tsi? Nyob twg? Zoo nraug kawg. Qhia koj tus fev lawm no. Sau cas? Tus fev yog Tha Nab Khun Xoim. Tha Nab Khun Xoim, sau ntawm Hmoob, sau ntawm Nplog ntawm Thaib. Es koj tus npawb tooj? Es puas tau muaj nkauj? Zoo nraug kawg, cuag phej Kaus Lim plaub liab ploog. Cov tuaj zog no lam tias tuaj zog tej co zoo nraug, tab sis cov nkauj dab tuag kiag. Peb nyob lub camp no, lub no lawv hu tias camp ib na. Peb nyob lub camp no. Ub, lawv tuaj sav mus yuav khaub ncaws, mus yuav xu npum. Coj nej saib peb hoob nyob, saib cas ntes pawg lug xwb, haib ntxiag. Koj tsis lawv koj ces, Maiv Daim. Tsis, tau me.